Angels Vision News entute na vek un chibai, thuthang lak tomte. LM Khaute DGP Manipur in District Level Badminton Championship 2018 hongkhia. Delhi Burari ah innkuan khat a mi 11 sisa in muhkhiak in om. July ni 8 apan ni 11 sung South Korea President Moon Jae-in in India hong veh ding. Thuthang a kim zaw in, Churachandpur District a tuailai leh naupangte adingin Recreation Center tawm mahmah a, khopi sunga a diak a huchibang a omlouh ziakin naupang school kaite'n holiday a neih sungin kisukhalhna hun nei tawm mahmah uhi. Bualian khua phak ma a K Gamnom ah Lalnunthari of K Gamnom in Dinthar Swimming Pool kichi June ni 5, 2018 in hongkhia a, honkhiak ahih nungin nitengin huai mun ah naupang telin piching tamtak hoh gige ua, a diakin Sunday chiangin mi tam thei mahmah hi'n kigen hi. Swimming pool neitu in a gen danin December ni 5, 2017 apan swimming pool bawlna din nasep pan ua, zoh chiang leh honkhiak nungin nitengin zinglam dak 10 akipan nitak dak 5 tan hong zel hi'n gen a, family a booking bawl nuamte bel nitak dak 8 leh kim tan honsak zel hi'n gen hi. Swimming pool a tui liau dingte'n lutman mi khat ah 50 zel la in dakkal 1 sung om thei uh chi a, tui liau ding hiloute bel sum la lou hi'n gen hi. Tui ahihleh Lenmual tang akipan pipe zangin la lut ua, a khen chiangin dam tui lei thoh zel hi'n gen a, gari tanki khat ah 1200 a lei in swimming pool a dimna dingin tanker 20 bang lut hi'n gen hi. Swimming pool sunga tui kikoihte a nit dungzuiin kal tengin khengkhia hi'n gen a, Sunday chihlouh nitengin mi 100 apan 150 kikal hoh zel uh hi'n leng gen hi. Tua banah swimming pool area zu leh khamtheih himhim kham bikbek hi'n gen a, swimming pool zang nuamte'n zu leh khamtheih himhim polut lou dingin ngen a, enkaitu mi om ahihmanin matkhiak ahih ua leh K Gamnom Village Authority in action la ding hi'n gen hi. District Administration Churachandpur saina in hongtung ding July ni 3, 2018 zingkal dak 9 leh kim apan mun thum a om Go to Village mission om ding hi. Go to Village neihna mun dingte hileh Henglep Block sung Fort Chongkhozou nuai a Tuilumzang hi ding a, huai ah Sezawl, Hengkawm, N Saikot, New Pangsang, Langhoihmual, D Khozim leh Mualdak apan mipite tel ding uhi. Huai banah Lamka Block sung 18 Zenhang Lamka a om ding a, huai ah Zomunnuam, New Zoveng, Kerith Veng, Loya Veng, Muya Veng, Bizang Lobuk, Zoveng, Meitei Leikai leh Khumuzamba Leikai apan mipite tel ding uhi. Saikot Block sung 19 Saikot nuai ah Mualbem a om ding a, huai ah Dumsaungmawl, Tuaitengphai leh Tuibul khuate tel ding uhi. Huailouin Mannuamching IAS DC Pherzawl District in 56 Thanlon Assembly Constituency huam sung Talian khua ah July ni 3, 2018 zinglam dak 9 akipan nitaklam dak 5 kikal a Go to Village mission neih hi ding leh Officer in Charge din Lamminlal Simte SDO BDO Thanlon hi ding hi'n thusuah bawl hi. Talian khua ah Go to Village neih hunin Leizangphai Cluster, Milongmun Cluster, Suangpemun Cluster, Galkapkot Cluster, Gamhui Cluster, Khongzang Cluster, Tuipiphai Cluster, Tuikummuallum Cluster leh Phainuam Cluster huam ding hi. Go to Village neihna ding toh kisai in Medical Department in leng mun thum ah a staff te sawl ding ua, Henglep Assembly Constituency sunga om Tuilumzang ah S Thangmuanlal CMHT kiosk leh Doctor Robinson Kuan in amau CMHT enrollment, NCD screening, health checkup, birth and death certificate issue banah JSY, JSSK toh kisai awareness bawl ding uhi. Zenhang Lamka Thuamkhanlian Ngaihte CMHT KIOSK, Doctor Jure Pudaite leh Vung Mary Kuan ding ua, amau CMHT enrollment, JSK, JSSK, JSY awareness leh NCD screening bawl ding uhi. Saikot Assembly Constituency sunga Mualbem ah Muani CMHT KIOSK leh Doctor Sujata Kuan ding ua, amau NCD screening, CMHT enrollment, JSY, JSSK leh health awareness bawlin birth leh death certificate issue ding uhi. T Thangchinlian, Divisional Forest Officer, Pherzawl District in thusuah a bawlna ah Van Mahotsava 2018 zatna din Forest Department in singnou a thawn a hawm ding hi'n taklang hi. Huai ding toh kisai in, Mimal, organization, government office, bank, school leh institution, church, security personnel telin a suan nuamte'n Thanlon Range Office, Thanlon Village, Parbung Range Officer, Pherzawl Village leh Tipaimukh Range Office, Tipaimukh Village ah office kai hun sungin gelh thoh hiam ahihkeileh kam in nget theih hi'n taklang a. Singnou ahihleh July ni 6, 2018 akipan stock bei mateng Range Office te ah kihawm ding hi'n taklang hi. Van Mahotsav ah Nursery Center nga singnou chi 14 apan kung 253,280 hawmkhiak hi ding a, Thanlon Center ah 53,080, Bukpi ah 50,000, Lawibual ah 50,100, Parbung ah 50,000 banah Tipaimukh ah 50,000 hawmkhiak hi dingin taklang hi. Simveng a Simte inn ah zan Pathianni sunnung dak 1 leh kim in Khangtha Zone Pawl KZP General Headquarters in tukum a State leh Centre Board nuai a Class 10 leh Class 12 exam lohching student te kipahpihna nei uhi. Huai hun ah Chief Guest in David Kamlalmuan Zote, Joint Registrar, Manipur University pang a, Guest of Honour in Dr. Kim Simte, CMO Churachandpur leh T. Mangkhanthang Simte alias MKT Simte, Second in Command, STC BSF Mualkoi pang uhi. Special Guest in T. Lamminlal Simte, MCS, SDO, BDO Thanlon. Chief Host in Th. Zamchinthang Simte, MDC 5th Thanlon Sikin, H. Ginzamang, Ex-Director, Sericulture pang a. Special Invitees in STC General Headquarters, SYO General Headquarters, SLS General Headquarters, KZP EF donor te pang uhi. Hun zatna om sungin KZP Education Foundation makaih in Meritorious Award tuamtuam hawmkhia ua, Churachandpur District Toppers Award ngah KZP member te leng kipahpihna pia uhi. KZP Education Foundation in tuni a Meritorious Award a hawmkhiakte uh ahihleh kum 2016 leh 2017 ading kigawm hi a, Class 10 ah Pauminlian, son of Thangchinkhup, 2016 leh Chingmalsawm, daughter of H. Nehzasoi, 2017 in L. Thianzakham Memorial Award ngah ua, Juliana Manthianmawi, daughter of L. Vummang, 2016 leh Zofel Ngaihlian, daughter of L. C. Simte, 2017 in S. Tualkhokham Ngaihte Award ngah uhi. BSCM nuai a Mathematics subject ah percent sangpen Vungnunmawi L. Ngaihte, daughter of Pumminthang L. Ngaihte, 2016 leh Nianghoihnuam, daughter of T. Pumzapau, 2017 in B. Vumzagin Simte Memorial Award ngah ua, Science subject ah percent sangpen Pauminlian, son of Thangchinkhup, 2016 leh Chingmalsawm, daughter of H. Nehzasoi in N. Tunkhopau IPKF Memorial Award ngah uhi. COHSEM nuai a Class 12 Arts stream ah percent sang ngah pen Mesahak Ginkhanlal, son of T. Doulian, 2016 in T. Kaizalam Award ngah a, Science stream ah Vungngaihlian, daughter of L. Lamkhomang, 2016 leh Kamsuanthang, son of Kaichindou, 2017 in S. Chingkhohoi Memorial Award ngah uhi. CBSE leh State Board dang akipan Class 12 Arts, Humanities ah percent sangpen Zamchinmang Simte, son of Th. Chinkhothang, 2016 leh Dorothy Nianglemdeih, daughter of Th. Thongzapau, 2017 in Chinzaching N. Thangvanlal Memorial Award sang ua, Science stream ah percent sangpen Louminthang, son of Late Thangchinlian, 2016 in T. Khupzalam Award ngah hi. Degree level ah Central Agriculture University, Tura, Meghalaya akipan BSc Home Science topper S. Kholthianpui, son of S. Dou, daughter of S. Douchinthang in B. Tualzalam Memorial Award ngah a, Master level ah Manipur University apan Commerce 6th position a pang Mary Chindeihkim Simte, daughter of L. Thangzalun, Mass Communication a 5th position ngah Hangluah Soimuanlal, son of H. Chinthang Ngaihte banah 2017 a TISS Maharashtra akipan MA Social Work in Rural Development ah 7th position ngah Th. Chingngaihsiam, daughter of Th. Khupminthang te'n T. Hellam Simte Memorial Award sang ua, Doctorate degree level ah Ningmuanching, wife of Th. Lianchindou Simte leh B. Khaimang Ngaihte, son of B. Thongchinthang in H. Khamzagin Simte Memorial Award sang uhi. Award ngahte kiangah memento leh sum pia ua, tua banah Thanlon MDC Th. Jamchinthang Simte in Manipur Board nuai a Class 10 leh Class 12 topper te kiangah a tuamin 5,000 leh 10,000 chiat pia hi. Churachandpur District a job card book kizang teng khek vek hi ding a, a rong leng a eng ngen hi dingin kigen hi. Job card book thak tamtak DRDA Churachandpur office ah koih in om ta a, BDO ten amau area chiat a job card holder teng verification a bawl zoh chiang un job card book thak beneficiary te kiangah pe khe ding uh hi'n kigen hi. Job card book thak ah numbering bawl ngai ziakin hun lut mahmah hi'n kigen hi. Tuni tanin Churachandpur District a block 12 om lakah block guk, Tipaimukh block, Thanlon block, Mualnuam block, Vangai block, Henglep block leh Sangaikot block a SDO, BDO te khut ah job card book thak piak khiak in om ta hi'n kigen hi. DYASO Churachandpur leh Pherzawl in hongtung ding July ni 17 apan ni 21, 2018 kikal in Kholmun Football Ground, Peace Ground leh Lamka Football Ground ah District Level Inter-School Subroto Mukherjee Football Tournament 2018 sai ding uhi. Tua District Level Inter-School Subroto Mukherjee Football Tournament 2018 ahihleh pasal a dingin under 14 leh 17 hi ding a, numeite a ding ahihleh under 17 hi ding hi. Tua bang a District Level Inter-School Subroto Mukherjee Football Tournament 2018 a telut Churachandpur leh Pherzawl District sunga school peuhmah in June ni 25 apan July ni 11, 2018 kikal sung office kai hun sungin eligibility certificate leh official entry form lak theih ding hi. Under 14 years sub junior boys a dingin ahihleh player ding peuhmah January ni 1, 2005 nunglam a piangte hi thei ding ua, under 17 years junior boys and girls a dingin ahihleh January ni 1, 2002 nunglam a piangte hi thei ding uhi. Team peuhmah player 16 zel om ding a, coach khat leh manager khat om chiat ngai ding a, under 14 leh 17 a tel ding player te a dingin July ni 12 apan ni 13, 2018 in Youth Hostel Churachandpur ah office kai hun sungin medical age verification om ding hi. Eligibility certificate and official entry form ah a duplicate toh piaklut theih hun ahihleh July ni 11 nitaklam dak 3 tan hi ding a, upper primary school apan under 14 years ding peuhmah class 10 tan hi thei ding a, under 17 ahihleh high school kaite kia hi ding ban uah Secretary Subroto Mukherjee Cup, New Delhi thupiak dungzui in player peuhmah in Aadhaar card piaklut ngai ding hi. S Thangminpau kum 40, Thangkhotuan of Bible Hill, Rengkai, zan Pathianni zingkal dak 9 leh minute 12 velin RIMS Hospital ah si a, tuni July ni 2, 2018 in Simveng Hanmual ah kivui hi. S Thangminpau ahihleh May 2018 khabul velin uiin a taklam khut kei a, uiin a keih hun a a gu thahna damdawi a kikap louh ziak a a gu puang hi dan in kigen a, June ni 27 velin a taklam liangbul na sa in thagui zut theite kizutsak mahleh phatuam taktak theilou a om in, kigin ni a doctor kimsimte kietsak a kipan ui keih ziak a kipan ahihdan theikhia ua, kigin ni mahmah in RIMS Imphal ah etkol dingin refer bawl a, himahleh zan Pathianni zingkal dak 9 leh minute 12 vel a si hi'n gen uhi. S Thangminpau in a sih ma in tui a lauh banah huih leng lau hi'n gen ua. Amah tulel in NTBC Bible Hill ah caretaker hi'n leng gen uhi. Ui neitu ahihleh Tunchinthang of Bible Hill hi a, Thangminpau a keih ma in inneite tapa leng kei hi'n gen ua, amau bel damdawi kikapsak mahleh uh misi pen damdawi kikap lou hi'n kigen a, mi keitu leng ni bangzah hiam nung a si hi'n gen uhi. S Thangminpau sihna toh kisai in tuni in ui neite leh misi inkuante'n kihouna nei ua, thunung thuma omlou dingin kingaidam ua, ui neite'n S Thangminpau galna in reception ah puan dum leh sing nga a galna bawl dia kilem uh chih thu kiza hi. National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL pawl in Guite Road, National Highway 102B, Singngat Tuivai kikal a bawl hoih thak uh tulel a Lane 1 pen Lane 2 a keklet ding draft feasibility report a bawl uh toh kisai July ni 4, 2018 sun dak 12 in DC office chamber ah meeting om ding hi. Huai hun ah SP Churachandpur, DFO Churachandpur, SDO Churachandpur, Singngat, Suangdoh, Mualnuam, EE PWD Churachandpur, DGM, MSPDCL Churachandpur, DAO Agriculture Churachandpur, District Fishery Officer Churachandpur, District Officer Horticulture and Soil Conservation Churachandpur, General Manager Project MHIDCL tel ding uhi. Paite Literature Society, PLS in hongtung ding July ni 5 leh ni 6, 2018 in Bungmual a Lalpuitluai Foundation School Campus and Open Air Auditorium ah Paite Literacy Festival 2018 nei ding uhi. July ni 5, 2018 day session ah workshop on Paite writing system leh conversation with writers om ding a, night session ah poetry slam, tangthu genna leh movie screening, Paite Classic om ding hi. July ni 6, 2018 day session ah ABC competition, Paite laipau bulsutna, conversation with editors leh laipau tips in Paite, conversation with songwriters om ding hi. Night session ah conversation with producers, cable network leh online news site administrators, tangthu genna, prize distribution leh closing ceremony om ding a, mipi zangtalam lahna nei ding uhi. Paite Laipau Sawngpi 2018, Paite Laipau Festival 2018 hun, July ni 5 leh ni 6, 2018 in Paite pau a laibu gelhte leh zuakte'n exhibition cum sale bawl theih ding hi. Hiai toh kisai a stall mun di book ut leh detail thei utte in Organizing Committee te dak 11, zinglam dak 11 apan nitaklam dak 3 kikal in Lalpuitluai Foundation School ah muh theih ding a, huchilou in a in charge Lallian Valte, 7795078955 kiangah leng kan chet theih ding hi. Paite Laipau Sawngpi 2018 ahihleh Paite Literature Society malakna, Paite Tribe Council General Headquarters, Young Paite Association General Headquarters, Siamsin Pawlpi General Headquarters leh Paite Cultural Society kithuah a sai uhi'n kigen hi. Senior Citizens Welfare Association, SCWA in zingchiang July ni 3, 2018 zinglam dak 10 in Upa L Khamzachin in Hebron Veng New Lamka SCWA office thak honna leh latna nei ding uhi. Huai hun zatna ahihleh Reverend T Thangsing, General Secretary SCWA in makaih ding a, Reverend Doctor Khenpi Tombing, Advisor SCWA in office honna nei ding hi. SCWA President in introductory speech gen ding a, office latna leh SCWA member te thumsakna Reverend Doctor Khenpi Tombing in nei in, kipahthugenna leh hunkhakna Reverend Dose, Joint Secretary in nei ding hi. Paite Tribe Council General Headquarters, PTC General Headquarters Lamka in zan July ni 1 a thusuah a bawlna ah, June ni 23, 2018 a United Tribal Liberation Army, UTLA J in Jiribam area sung Vangai tang a om Paite mite laka sum ngetna laihawm a, in chih in sum pe dia vauna a bawl tungtang uh mohpaihna sangpen a mohpaih uh ahihdan taklang hi. Lemna leh muanna deih Paite mite laka thagum zanga sum nget leh kivauna thiltung toh kisai PTC General Headquarters in theisiam lou ahihdan taklang kawmin, a kisaipih pawlpite kiangah hiai bang chindan leh gamtatna community khatpeuh tung leh a bikin Paite mite laka tawpsan dingin ngen hi. Hiai thu pen theihsakna ahih banah, koi mun peuh a teng Paite mite tunga thagum zanga vauna om leh Paite community tunga thiltung banga PTC General Headquarters in ngai ding hidan in leng taklang hi. Hiai theihsakna bawl ahih nunga, Paite mite tunga thagum a sum ngetna leh kivauna thiltung a om leh PTC General Headquarters leh Paite community dai maimai lou ding ahihdan Executive Committee, Paite Tribe Council General Headquarters Lamka in thusuah a bawlna uah taklang hi. Myanmar pansan NSCN-K te'n Indian Security Force te tunga thagum suahkhumna a neihte soisel Naga pawlpite leh miliante vau a Government Force te tunga helna sunzom zel dingin thupuan bawl uhi. Dan pua koih a om NSCN-K te ahihleh Naga Peace Process pailel polam a om kha helpawl omsun hi uhi. Kumlui a Peace Process pailel a helpawl dang gukte pilutna dinga khuam poimoh len thunei mahmah Naga Tribes Council, NTC in NSCN-K te leng peace process zom dinga saplut ahih theihna ding un panla zom zel uhi. NTC in a taklat danin discussion table a NSCN-K te pilut kik ahih theihna ding ua dan pua koih ahihna uh lakhia a center in panlakna masa a neih poimoh ding hidanin taklang hi. NSCN-K Publicity in charge Isak Sumi in kallui kiginni a thusuah a bawlna India sepaihte adingin mipite'n sivuina nei ua, sunna thuchah leng puang khia ua, hiai tengteng Naga mipite leh pawlpite'n makaih uh hidanin gen hi. Himahleh Indian Army kantan a dakkal a simthau leh bom kapkhumna a neih hun un kuapeuh in bengngong bangmai a om leh dai didia om ding tel zou chi'n Sumi in gen hi. Indo-Naga Myanmar political buaina genveng leh thupuk ahih mateng Naga panlakna paizom zel dinga, gam adinga hinna pia Naga Army te mohpaih, Naga pawlpite leh miliante thudotna hoihtak bawl leh sepsuah ding nagot ahihdan chian mahmah hi ding uh ahi chi'n Sumi in vau hi. NTC Publicity Secretary in a gen danin buaina sukvengna Solution naih mahmah hiai peace process in kuapeuh tun kha vek a hihtheihna dingin peace process pai lel a NSCN-K te leng a om khin ta uh hiam chi'n Times of India theisak hi. Government kiangah NSCN-K tunga banned organization hihna piak a om la khe ding leh kihouna tel dinga chial dingin kigen khin a, chialna bawl ahih nungtan a NSCN-K te a hong kik tuan kei ua leh kuaman government mohsa theilou ding chi'n Theria in gen hi. Thusuak dang khat in a taklat danin, January 2018 a Indian Army Para 21 Commando te'n NSCN-K te tunga operation thupitak a neih nung un, a nihveina dingin June ni 27, 2018 in Indian Army Para Commando te'n India gamgi polam kilometer 3 vel a gamla Myanmar gam sunga om NSCN-K Sawalo camp ah dakkal 2 sung ding operation va bawl ua. Huai ah National Socialist Council of Nagaland, NSCN Khaplang cadre nga kaplum uh hidan in media thusuak om hi. Army ahihkeileh Central Government in official in thiltunna mun puang khelou hi. NSCN-K in leng bei a om uh ahihdan theihpih a, Myanmar gam sung mah ahihdan leh June ni 27, 2018 sun hun laitak a thiltung hidan in taklang hi. June ni 28, 2018 a Facebook post a Yangon pansan NSCN-K makai Isak Sumei in a gen danin, Indian Army personnel tamkhop Chenmo khua kantan in Naga Army Forward Post a kipan kilometer bangzah hiam a gamla international boundary hong tung ua Indian Army te om uh chih thu theihkhiak ahih phetin minute bangzah hiam sung blank fire a hon bawl khum ua, Naga Army te'n a thuk kik ziak un maban sawn theilou uh chi'n gen hi. Thuk kik ahih nungin kizuk kik uh chi'n gen hi. Hiai kikaptuahna a si zah theih hilou chi'n Sumei in gen hi. Biosena Loitongbam, Designated Officer, Food Safety Administration, Churachandpur makaih in Food Safety Team in tuni'n Damkam Bazar a sazuakna mun leh Tunnu Bakes and Cakes etkhiakna nei in, huai ah Damkam Bazar a sazuakna pen siangthou lou ahihdan mukhia in, Tunnu Bakes and Cakes ahihleh siangthou mahmah ahihdan mukhia uhi. Food Safety Team in Damkam Bazar a etkhiak hun uah sazuakna mun a kizangte mihing a ding a damtheih huailou ahihdan mukhia in, tua sanga siangthou zaw a panla dingin sazuakte theisak ua, sazuaktute'n FSSAI license khat leng neilou ahihdan leng mukhia uhi. Hiai thu toh kisai in, Biosena Loitongbam, Designated Officer, Food Safety Administration, Churachandpur apan kiza danin, tuni apan kal khat sunga Lamka khopi sunga sazuakte, Damkam Bazar a zuakte hi'n, New Bazar a zuakte hitaleh Food Safety Office a kireport chiat dingin theisak a, kireport lou a om leh action lak hi ding a chih banah, tunungin sazuakna mun siangthou zaw sem a om theihna ding leh sazuak peuhmah in Food Safety apat license a neih theihna ding un sazuakte toh meeting nei khawm ding uh hi'n leng thu kiza hi. Vungmuanching, President, Zomi Mothers Association, ZMA Headquarters leh Ngaiphal, Secretary, ZMA Headquarter apan ngetna leh theihsakna kibawl kimu dungzui in, ZMA General Headquarters in Lamka khopi sunga ZMA unit tuamtuam tungtawn a kum tenga inn lusi in kum khat a ding 100 a piak khawmte uh zangin Only Grace Home ah naupang tagah 13 kep a om hi'n gen ua, tuate laka Pathian panpihna ziakin class 10 pass bang leng om ta uh chi uhi. Only Grace a om naupangte kemtu in warden thum leh cook khat om a, Only Grace a omte nek leh dawn, silh leh ten banah school fee leh semtute honorarium in kha tengin 45000 kikal seng gige uh. 45000 seng gige uh hi. Ahihmanin i pankhawmnate uh Pathian in a thawn a hon koih lou in lamzang zel ahi chi uhi. Tua ahihmanin tu kum 2018 a dingin leng kuapeuh in i phattuam ngaihna suah thak a, ana pe nawn siausiau dingin Pathian minin ngetna nei uhi. Manipur State sunga pianken a vualphalou pawlpi tuamtuamte kikhaikhawmna State Platform for Disabled People's Organization, SPDPO a advisor Dr. Sapam Jasawanta leh President Yonas Khan in zan Pathianni in Churachandpur District Disabled Union, CDDU vehna nei in, CDDU makaite toh kithuahkhawmna hun leng nei uhi. State Platform for Disabled People's Organization makaite'n CDDU vehna hong neih hun uah CDDU apan President T Siammuanthang leh a seppihten amaute CDDU Advisor Pi Khamkhanthuam Advocate tenna inn ah vaidawnna hun ana neihpih ua, kithuahkhawmna a neih sung un Rights of Persons with Disability Act, RPD Act 2016, Skill Development Training Program for Persons with Disabilities, Accessibility Standards at Public Places, Buildings, Welfare Scheme for the PWDs, Inclusive and Accessibility Election System leh District Federal Unit of SPDPO telin thu tuamtuam kikupkhawmna hun leng nei uhi. State Platform for Disabled People's Organization leh CDDU makaite kithuahkhawmna a neih khit nung un SPDPO Executive ten Matakho kianga khugadam etkhiakna leng nei ngalin a nungin Imphal ah kiksuk nawn uhi. Paite Literature Society, PLS saina Lalpuihluai Foundation School Bungmual a hongtung ding July ni 5 leh ni 6, 2018 sunga Paite Literary Festival om ding toh kisai kisakkholhna paitou zel a, zingchiang July ni 3 leh ni 4, 2018 nitak dak 7 akipanin Lalpuihluai Foundation School Bungmual a Paite Movie Classic kichi om ding a, huai ah Paite pau a kibawl film nuam mahmah Chiampellou khahkhiakna om ding hi. Paite Movie Classic a khahkhiak ding Chiampellou film ahihleh T Pumthianlal in a tangthu a gelh leh direct a bawl hi a, Uptown Computers in editing a bawl uh ahih banah hiai film a lemchingtu in T Pumthianlal leh Ningmuanching pang uhi. A lutman ahihleh omlou ding hi'n kigen hi. Churachandpur District Badminton Association, CDBA saina in Hiangtam Lamka CDBA Indoor Stadium ah tuni nitaklam dak 4 leh kimin July ni 7, 2018 tan om ding 18 veina District Level Badminton Championship 2018 kipan hi. Huai hun ah Chief Guest in LM Khaute, IPS, DGP Manipur leh President HDBAM pang a, Chief Host in K Kabib, IPS, SP Churachandpur pang a, Special Guest in B Dolianmang, CO 1st RRB Churachandpur telin mi tuamtuam pang uhi. Hun zatna Reverend E Paukhalian thumna in hongkhia a, S Kamsuanlun, President CDBA in vaidawn thugen a, khualiante akipan thugenna om in Chief Guest in Badminton Championship hongkhia hi. Exhibition match ah Chief Guest team leh CDBA team kimawl ua, huai khit in championship match sunzom uhi. Badminton Championship ah CDBA nuai a affiliated club tuamtuam Peace Ground Badminton Club, Senlung Badminton Club leh Zomi Badminton Club banah CDBA akipan member te tel ua, Under 13 boys single ah mi sagih, double ah nih, Under 17 boys single ah 11, boys double ah nga, women's single ah guk, women's double ah li, mixed double ah giat, men's open single ah 23, men's open double ah 16, 35 plus single ah guk, double ah 10, 40 plus single ah giat, double ah 11, 50 plus single ah giat, double ah guk kigawm in participant 131 om a, huai lak ah double 62 leh single 69 om hi. Participation certificate pe vek ding ua, tua banah category chih apan mi nih tan kiang kipahman pe ding uhi. Chief Guest in a thugenna, CBDA in badminton kimawl lunglutte hanthawnna dia hiai bang tournament a sai uh hoihsa ahihdan gen a, kum paisa in leng Hill District Badminton Association Manipur vaisaina tournament sai in om a, tukum October kha in leng Hill District huap in tournament sai hi nawn ding chi a, huai hun ah player a tam thei lam tel sawm ding in chial hi. Churachandpur District akipan badminton player khangthakte'n theitawp suah naktak a panla ding in ngen a, national leh international level tanpha kihel theihna dia panla ding in chial hi. Youngsters who in future will be developing the badminton skill, not only badminton skill, but games and sports by and large. I am glad to announce that the SDBM tournament will be annual championship will be held sometime in October, and we are soon finalizing the schedule, the date for SDBM tournament. And I expect to see all the players, the people of Churachandpur, our public leaders, and every sports lovers, every badminton, you know, lover to turn up in that event in large numbers and support morally, physically towards successful holding of the upcoming SDBM championship.